nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 5:14. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Marhay na hapon mga tugang Aldaunin Webes. Ini po ang Bareta alas 5 asin kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Shara Migaron. Asin ako man po si Jasmine Baloloy. Detalles kan darakulang bareta sa lado nasyonal. Dakulang insulto para kay Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adyong na nakaluwas na sa nasyon si Alice Guo. Sigun sa iya, insulto man ini sa justice system kan Pilipinas. Sinabi niya na dapat dai mawara sa paghiling kan mga ahensya kan gobyerno si Guo lalo na ta pigi-imbestigaran ini. Kaya naman suportado niya ang pahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na mapanimbag ang nasa likod kan pagpatakas kay Guo. Sa lado naman ni Deputy Majority Leader Janet Garin, kaipuhan nin paghihigpit sa border control. Dagdag naman ni One Rider Party List Representative Rog Gutierrez na ang pagtakas ni Guo ang nagpapahiling kung paano nakorap kan pogo ang mga nasa gobyerno. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Mas nagiging malinaw na ngunyan ang connection kan operasyon kan Philippine Offshore Gaming Operation o POGO sa Mamban Tarlac asin sa Porac, Pampanga. Ini ang pahayag ni Department of Justice o DOJ Secretary Jesus Crispin Rimulya kasunod kan pagkakadakop kay Cassandra Ong sa Indonesia kaibahan ang tutubodan na tugang ni dismissed Mayor Alice Guo. Kontra ini sa pagsayuman ni dating Secretary Harry Roque na nagluluwas ngunyan na konektado ang duwa sa illegal na pogo. Si Ong ang pigtuturo na nasa likod kan operasyon kan pogo sa Porac mantang ang mga Guo ang responsable sa pogo. Sa Banban, sinabi ni Rimulya na pigtatrabaho na kan DOJ katuwang ang iba pang ahensya ang pagpauli sa duwang nadakop. Ipinaluwas ngunyan sa pagdangog kan Quad Committee kan Kamara na nag-iimbestigar sa illegal na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO na nasa kustodya ng ngunyan si Cassandra Leong na pigkukonektar kay dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo asin sa POGO na Lucky South 99. Pugol na kan immigration kan Indonesia si Cassandra Leong. Si Leong ang saro sa pigsasabing tagsadiri kan Lucky South 99 POGO hub sa Porac, Pampanga. Sigon kay House Committee on Public Order and Safety Chairman Dan Fernandez, nakakuha siya ng impormasyon hali sa mga autoridad na nasa kustodya na kan immigration sa Indonesia si Leong. Nakikipag-koordinar na ang gobyerno kan Pilipinas sa Indonesia para maibalik sa nasyon si Leong asin mapanimbag ini. Hinagyat kan mga lehislador si Vice President Sara Duterte na pangaranan ang mga nagpapawagas ninsalang impormasyon katakod sa impeachment issues. Sa naging pahayag ni VP Sara, sinabihan siya kan sa iyang nagkapirang amiga sa House of Representatives manungod sa piglulutong impeachment kontra sa iya. Pinahimutikan kan mga lehislador na wara nin katotohanan ang isyung impeachment kontra kay Vice President Sara Duterte. Sigun kay Deputy Majority Leader as in Iloilo Representative Janet Garin na wala siyang nadadangog na hururon manungod sa impeachment kontra sa Vice Presidente. Sa ngunyan, nakapokus ang mga lehislador sa pag-scrutinize sa 2025 national budget kan man lain-lain na ahensya kan gobyerno. Sigun kay Garin sa serbisyo
o sa serbisyo publiko, may mga individual na gusto sanang makakuanin atensyon. Hagyat naman nila Union Representative Paulo Ortega na pangaranan si VP Sara kung si isay na amiga kaini sa Kamara ang nagsabi kan siya i-impeach. Siguro naman kay Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adjong, tuldo ka na ang isyong impeachment dahil wara man ining katotohanan. Dagdagan ta po ang detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya po ang report ni Sir Henry Maceda. Sir, good afternoon po. Good afternoon, Jasmine, Shara, no. Panagos kita nagkantabay digdi sa rescue operation kan mga miyembros kan Bureau of Fire Protection, may kinaraman sa sarong lalaki. Siminakat ko diyan sa tower, no. Sa mga oras na ini, ito yung mga parantabay, ang mga miyembros kan Bureau of Fire Protection babalunin ng sakaton sa tower mismo ining aning lalaki kan mismo sa Purukan Tower. In fact, sa mga oras na ini hiling niya tungon yan na pagsakat kan mga taga Bureau of Fire Protection, ano, kasi nakihalawig na PC na daradara sakat sa tower and by harness ini para makaabot mismo duman sa Purukan Tower. Ang mangyari ko kumbinsiron ini maba mismo ang ining lalaki, ano, hanggang sa ngunyan dahil pa nato na-identify ko na si Zaini dahil sa data privacy, so konfirmado na hindi po taga-rigdi sa barangay Peñaranda, no. Kaya so sa tuya na mga mahigos na mga miyembros kan Bureau of Fire Protection, nailing na niya to digdi na daradara na ninda ang ano yan, ang mga halaubig na route tong PC masakat sinda pa digdi mismo sa kuan, masakat sinda digdi sa ano ini, masakat sinda digdi sa tower and so mga pagiriban niya lalo na sa pamilya ka ini nagpog niya to naggamit din na megaphone para pakiurunan ini na persona digdi. Pag sa mga oras na ini medyo aray ko buminagsak buminagsak na tabi ang uran digdi sa samuyang kinamumugtakan and sa tuloy mga tao heraw digdi nagpo naman na magsirirong, pero pasalamat kita sa mga miyembros kan Bureau of Fire Protection sa sinda padagos na gigibuhanin paagi ang mga pababae nita ipuhan na ano yan na pagbanggi then naabutong kibanggi ini na makumbinsir ining bumaba sana pagka puro kay ning mga taga Bureau of Fire Protection magkuan siya mag-voluntary siyang bumaba tabi sa digdi sa sayang pagkakasakat digdi sa poste magsak na suuran iklum na di sa may partikan barangay Peñaranda dahil ang tagraben dampog sa ngunyan sa muya na kinamumugtakan and was probably nakatod lang kumusog mga tugang ang bagsakang uran. Kung naman ng mga otoridad nagdigdi Legazpi City PNP ang ambulansya na digdi na radara ang mga miyembros kan Bureau of Fire Protection and iba pang rescue team para sa inda na ano yan, sa inda na panginutan ang pag-rescue digdi, ano. Nahiling ko na tabi mga tugang Shara and Jasmine ang saro actually tunuso na hiling ko nag-raiding on yan para magsakat mismo digdi sa tower, no, radio station, sa tower ka radio station paytaas ini bata alang kawunon ini na tower na ini and I do not to kung kasabago habang pasakat sinda nag-prepare ining sa tuya na mga taga Bureau of Fire expertise ini sa paginin pagsakat itatry nilang i-convince ining lalaki na mo ang yaon digdi, ano, itatry nilang kumbensyon ini na bumaba, no, tabo na halabig man ining PC na daradara kung paano gigibong kantulo para ini ma-rescue o siya na bumaba ini tabi di sa samuya na kinamumugtakan. Ang katuloy ining taga mga miyembros kan Bureau of Fire bumbero na nahiling ko na nagupo na tabi na ano yan kay guwaki pag nag-akto na magsakat di sa tower mismo kan radio station sige sa samuya na kinamumugtakan, ano. Kaya lang yun nga nito habang papasakat man sinda nagsakman sukuan nagsakman so makusugo na uran digdi and baka ini I do not know baka inan makatrigger para bumaba ang ano ini ining lalaking ini
nakatigdi sa tower mismo kang sarong radio station. Hindi po mga tugang sa may partikan Barangay Peñaranda. Hiling ko na, tugang asog na hiling na po kan sa indong lingkod ang bureau o saro sa mga miyembro kan Bureau of Fire Protection. Naka-harness ini, no? May kompleto siyang, may belt siya at may PC. Daradara, habang pasakat siya mga tugang digdi sa habang pasakat siya digdi sa tabi digdi sa tower na ini. And I do not kung siya lang ansaro na madiretso duman o may iba pang carry ba ini. Pero tulos na hiling ko sa bago na nagpe-prepare para sa magkatabi sa tower ining radio station na yaong po digdi sa may partikan Barangay Peñaranda. Mga nasa mga nasa 10 feet na, 10 feet. Mga nasa 10 metros na ang Bureau of Fire, ang sinasaro sa mga miyembros kan Bureau of Fire. Naka-combat shoes ini, naka-helmet, mga tugang, kompleto. Nin pasiguro man sa sayang lawas, in kaso kung pagalon siya, ko siyang belt na pikusur sa abit sa nadigdi sa tower. Para po naman sa kaaraman kan mga kababayan ta na nagdanago po yan, ang tower na ini made of made of tubo. Ibo din tubo po yan, tubo po tabi ang tower. Itong matalimo na tubo, tulo po yan na tubo na diretso sa itaas, no? May kasabay na linya kang wire nin kuryente sa ibaba. And then so signal hali duman sa taas pasisiring yan sa transmitter kan AM na radio station, no? Kaya ilingon niya to kung maging sistema, kung perang minuto sining masakatig dita. Alang kawunon ini, na tower na ini. And so lalaki, habang naguran, tulang duman pa siramonan sa iya na, masiramonan sa iya na tukaw-tukaw, puro kan tower. Pero, dahil mo pati nadadangog, okay? Yan mga pakiuron. Kinaka-megaphone digdi, naki, na nagtatara, mga yapa, baba na, ha? Pipababa na kan, sige ko sabihin, yaon digdi suaki, no? Yaon digdi suaki. Happy, may detalye ka, Angel, tabi. O sige, ka na muna ang istorya. Sige daw, kung para ramon ta ka, Angel, kung ano sa nakuha niyang istorya, kung nato nagsakat ini sa tower. Okay, sige, Angel. Di mo na kung pagnaranan mo na. Ay, nakanta ka on-under ka? Opo, go ahead. standby po ako dito. Maray na pagkahapon sa mga Prantabay ta, niyaw na ako digdi sa kaibanan ni Vicky sa Barangay 33, Peñaranda, Legazpi City. Sa initial na pangkapaguron pa kay Kapitan Mato Velasco, sabing lalaki, presidente kan Sitio Barriada, ang Barangay Dugon, Legazpi City. Pero as of now, nagre-rental kami sa mga tugang sa Barangay Peñaranda. Ang lalaking ini VP Jasmine and Shara, may edad na 40 anyos. And presente duman daw kita maghari duman sa may area na kung saan niya unso aki and then sa nagkapirang mga tugang. Iyon na nakikipaghuro na duman. And dahil naman muna nagpaluwas na mas mahiwas na informasyon si Kapitan Mato Velasco dahil sa personal problema ka na sabing persona. And kasi bago na danug ta, nagsusuryaw ining lalaking ini na naghahagad din tawad duman sa indang kapamilya. And as of now, nahihiling ko na duman so agum ka ining lalaki. Pero as of now, day pa po tigpa para ni ito duman sa lugar kung sa inakipaghuron. And presente man digdi, nahiling ko, nag-check man kang sitwasyon, nagmo-monitor si Konsehal Alex Howe, kung sa nagkapod naman siya kasi bago ka na 911 EQRT para sa magkakanigong pag-respondiman. And nakikipag-coordinate na siya kay Ma'am Ladi Asur dahil ang sabi sa iya kasabago, sa pagkipaghuron ta kay puanan na nindanin personang may kaaraman kung paano i-handle ang siring na sitwasyon ini. Although, as of now, niyawnig ang mga personalis na Bureau of Fire Protection Special Rescue Force Region 5 na nagpuuna nga ni kasi bagong magsakat duman sa kinamumugtakan ka ini nga personang ini. Pero habang nagsasakat itong mga personal ka na BFP, pagagos man itong supag-sipagburon ka na kan aki kay itong lalaking nasa itaas kan tower kan sarong radio station sa Barangay Peñaranda, Legazpi City.
As of now, para pa nin na pigpapaluwas. And habi po magpaluwas nin na informasyon, habi po magpa-interview, habi po pa nin magpaluwas nin bahayag ang mga official league din sa pagsasabi na posibleng maka-trigger or maka-affect ini duman sa tigibong operasyon kan BSP or sa medyo halangkaw kaya ining lokasyon ligdi and halangkaw talaga ang tower. Kaya dahil pwedeng masala itong sumagigibong na lakdang kan na mga personal ligdi kan BSP. And nakastanday naman ligdian mga personahes kan Legazpi City Police Station. And aside duman sa EQRC kasubago niya duman sa inuto na parte, niyaon man ligdian na ambulansya kan Bureau of Fire Protection nakastandby just in case na may mangyari ligdi po sa personang nasa itaas kan tower sa barangay Peñaranda, Legazpi City. So yan muna ang mga informasyon ta. Although nasa pag-antabay pa kami ditang mas mahiwas na informasyon ang italis ng pangyayaring ini. Mantang as of now, day pa po nagpapaluwas ng informasyon and nagpapaka-interview ang mga personang dapat na magtaram sa pagsasabing critical o delikadong masala sinda sa digdibuhon na aksyon na digdi sa sitwasyon na inidigdi sa barangay Peñaranda. Yan muna nga yung mga informasyon, haligdi sa luwas, kay Banan si VP Henry, asin si MJ Deresco, ako po si Angel Mostaza, maraming hapon. Thank you, VP Henry, as in Ma'am Angel Mustasa sa pag-antabay dyan sa istoryang developing story manungod dyan sa nagsakat na lalaki sa tower. Ipadagos ta po ang detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Sangunyan po kaya, time na kaya yan na muna po sa tuyang napaghururunan ngunyan sa alas 5 bareta. Yan po ang mga detalyes kan mga darakulang bareta sa lado lokal. Ngunyang Webes, sa pangaran kang nagsururat ka na bareta, Mar de la Cruz, Angel Mustasa sa Newsbase, MJ Jeresco sa Social Media Department. Sa lado technical, nakaibahan ta si Sir Nems Flora asin sa IT si Sir Jerome Nico Martinez. Kaibahan man po ang report kan Mega Force Patrol. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Shara Mileron. Asin ako man po si Jasmine Baloloy. Salamat kan sa indong pagantabay. Radyo Balagon Kaito.